О, заводитчис. Видза оланныд, дона зрительяс, короче, коми каналлӧн. Талун ми воим Выль Афонӧдз и кӧсъям тіянлы петкӧдлыны татысь мичлунсӧ. Аддзанныд, пальмаяс, магнолияяс. Но медся интереснӧй абу этан. Медся интереснӧй талун ми тіянлы петкӧдлам абхазса апацха. Апацха — сійӧ нуръясянін, либӧ рочӧн кӧ кухня. Сейчас пыралам да миянлы петкӧдласны, кыдзи вӧчӧны чӧскыд абхазса сёянінсӧ, нуръясянторсӧ. А где Аслан-то? Вышел? Здесь где-то был. Ага, это он хотел рассказать про абхазскую кухню. Аслан! Аслан! Ну, сейчас сійӧ локтас, ме пока тіянлы петкӧдла. Может, расскажете вы про процесс копчения? Аддзанныд, тані кутшӧмкӧ чан. Да коптитӧны сыр вылысас сулугуни. Тані ӧшаліс яйнас. Мамалыга варится, вот уже варёный. Мамалыга варится. А покажите, как выглядит. Вот, выглядит вот так. Мамалыга — это каша, да? Да. То быттьӧкӧ важ комияс вӧчӧны рогсӧ. Это мы на коми языке говорим. Ага, говорите, как хотите. Спасибо. Для нас нет разницы. А из этого, вот. Аслан, расскажите про абхазскую кухню. Самое вкусное, что в абхазской кухне? Хорошо. Ну, вот так хотя бы из-за... Что самое вкусное в абхазской кухне? Мамалыга, мясо копчёное, сыр копчёный. Ага, понятно. А из рыбы? Форель. Форель, да? Ну, понятно. Ме кӧсъя висьтавны, мый тайӧ абхазскӧй дворикын медся чӧскыд форель. Ми татчӧ, наверно, куимысь волывлім, потому что зэв чӧскыд. Так что татчӧ волывлӧй. А почему здесь шкуры висят? Это как трофеи? Там и делают, отбирают и вешают. А, понятно. А это, я так понимаю, черкеска, да? Ну, верманныд видзӧдны, это настоящая прямо, да? То есть, ну, прямо из селений, да? А из чего она сделана? Это... Да из чего? Мы не знаем вообще, из чего это сделано. Из барана? Скорее всего, да. Ага. Понятно. А папах нету. Вот. А это у вас здесь пызь, мыйлакӧ пуктӧмаӧсь пызь, пызандорті. То есть это для того, чтобы лава? Чего делать? Мамалыгу. А, то есть это мука, или мука, что это? Мука, да? Пызь, в общем. Гӧгӧрвоана, вот сідзи. Да, ну, ладно. А самое вкусное вино, на ваш взгляд, какое абхазское? Наше местное. Местное? Виноградное. Виноградное. Нет, а если там Лыхны, Псоу из вот этого? Это из наших делают, это. Понятно. Хорошо. Спасибо, Аслан, за интересную информацию. Вот, так что ставныд волӧй Абхазияӧ, абхазскӧй дворик тані медся мича, то видзӧдӧй ещӧ пом вылӧ бипур. И ещӧ видзӧдам, кутшӧм тані вӧр-ва. Спасибо, Аслан. Итабур. Итабур. Вот тайӧ аттьӧ абхазскӧй вылӧ, апацха ми видзӧдім тіянкӧд. То тані ещӧ зэв интереснӧй выйымӧсь юсьяс. Юсь пляж. Ой, шуны сідзи. Ну, в принципе, ставыс тайӧ Комиын выйым. Сӧмын пальмаяс абу. Аддзанныд эстӧн. И медся интереснӧй тані, дерт, паломникъяслы, христиана эскысьяслы. То эстӧн тыдалӧ. Оз тӧд, наверно, татысь оз тыдав. В общем, Выль Афонса манастыр зэв ылын. Так что энӧ вунӧдӧй, ыстӧй 10 шайт мен Яндекс Деньги вылӧ. Наташа, может, ты что-то скажешь нам интересное? Ой, так мы вкусненько покушали вообще. Я в Абхазии объелась просто форели, салатов. Просто. Вот с собой мы ещё не доели. Взяли, я не знаю, как это называется. Абхазса хачапури лоӧ. Так что сідзи. Аддзысьлам, став бурсӧ, мый видзӧдныд миян YouTube канал, видзӧдӧй Короче Коми, Коми ТВ YouTube канал вылын. Медводдза трэш коми тревел канал. Став бурсӧ. Оп-ля-ля.